Теңіз жайы әскери бригадасының офицерлері мен сержанттар құрамы жоғарғы басшылыққа дене дайырлығына сынақ тапсырып, барлық жеке құрам сынақ жаттығуларын өте жақсы деген бағаға орындап шықты. Өйткені біз күнделікті жауынгерлік даярлықтың жоғарғы деңгейді ұстап, дене даярлығының барлық жаттығуларымен ұдайы түрде айналысып келеміз. Біз жоғарғы басшылық қойған тапсырмалар мен бұйрықтарды жоғарғы деңгейде орындауға әрдайым дайынбыз.